शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्याये सर्वविघ्नोपशान्तये। Om Shanti Shanti Shantihi. Good morning everyone. My name is Advait. I am telling Guru Shloka. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwaraha. Guru Sakshat Parabrahma Tasmai Shri Gurave Namaha. Now Yes. I am telling Saraswati Shloka. Saraswati Namastudyam Varade Kamarupini. Vidyarambham Kavishyami Siddhir Bhavatu Me Sada. Om Shanti Shanti Shantihi. Now I am telling Gayatri Shloka. Om Bhur Bhuvah Swaha Tatsaviturnavenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Na Prachodaya. Now I am telling some Bhagavad Gita shlokas. Ananta Vijayam Vaja Kunti Putvo Yudhishthiraha Nakulaha Sahadevasya Shugosha Manipushpakam Very good. Kashasya Swashaha Shikandicha Mahavataha Dushyadhanno Vivatascha Satyakirchi Pavajitaha Dvupado Dvopateyascha Sarvashaha Upi Vipate Saubhatvascha Mahabahu Shankandutmo Prutak Prutak Sagosho Datvavashtanam Budayani Viravayat Nabascha Prithivim Chaiva Tumlobhyo Nunadayan.